Takže dobrý deň, je dneska speciálny deň. No, zajtra to asi dokončím, ale mne to je jedno, či počujete ten blbý film. Ale idem si zahrať Roblox, pokiaľ zomrem, že spadnem, zomrem, tak ukážem svoju tvár. Ale to zajtra. Dobre, iba zajtra. Lebo zajtra je do kostola. Dobre. Áno, chodím do školy. Mám iba 9 rokov. A no, žijem v Martinská 15 alebo 5, ja neviem, Žilina. Hotovo. Takže ideme, ja budem ticho, dobre. Neviem, ako som zomrel, ale to sa neplatí. To sa neplatí. Neviem, ako som zomrel, keď som sa ani toho nedotkol. Čo? Môžem posledný pokus. Ďakujem. Ale neviem, či si povedali áno, alebo nie. Ale podľa mňa z vás hovorí veľa áno. A málo z vás hovorí nie. Tak máme ešte poslednú šancu do prtis. Do prčic. Au. Pane Bože, do prčic. A áno, toto video komentuj. O môj Bože. Zomieram. Ja to cítim. Do prčic. Dobre. Bojem. Ztratil jsem mobil. Bál jsem se, že ho policajti najdou a budu bodlet v čele. Kdy to bylo? Myslím, když jste se vloupal do té vily, kolik bylo hodin? Já jsem se nikam nevloupal. Takže být otevřen. V kolik hodin se vás ptám? Oh my god. A předtím? Co jste dělal mezi 9. a 10? Ja som tú hru iné skúšal a zomeral som, ale to sa neplatí. Nevěřím mu ani slovo. No tak prověříte jeho alibi na tomhle švédském nákladě, jestli se tam opakuje. To jsou bude pamatovat standardi. Bezdělci a někdo jiný. Jasně, neznámý cestovní škodě. Co? Prosím tě, nějaký Dobre. dobrý chlap. Kolik tak mu evidentně věří. Sumec má jeho důvěru. Trenér boxu, otcovský typ. Kdyby ho vyslechl on, formálně, třeba se mu prokecne. Ja budem takto zomierať, lebo no, tak, no.
Dobre, tak neviem, či ste nás počuli. Čaute.